Sì se becchi giusto One shot Va bene raga Usiremo il cecchino No scope Andiamo Non vado da nessuna parte Sono meschini Tutto bene Tutto bene Tutto bene Sì tutto bene Ti sei rivigliata Stai bene Meglio Casa Casa la famiglia Ok Non dico Non ti dico Che voglio spawnare Nei posti più safe Della terra Ma Niente Non l'ho preso Me lo merito Dopo sei Sei proiettili Andati a vuoto Tutto il caricatore Mi ha tirato Vai Flashbang Granata Ora nessuno sa che sto arrivando C'erano amici lì Ma fa niente Ho visto un fucile nemico Ho visto Vieni fuori Porca miseria Non viene fuori No Aiuto Allora vai Era quasi morto Giusto Giusto Non scopo Non scopo Non scopo Niente Ci ho provato Troppo difficile Eh dovevo prendere la pistola Ancora Ma che cazzo Ma chi Ancora Ancora stereo Ma zio banano Ma ti spacco Ma muori Ma muori Come funziona Serve lancia fiamme Vero No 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 Sto gas è impenetrabile Andiamo via Vado via Vado via Ho sbagliato Non volevo andare lì Ragazzi Non preoccupatevi Arrivo Salve tutti Faccio il giro di qua Fantastico Ha funzionato Ma dove era questo qui Nessuno di noi L'ha visto mai Perché vedo la gente Che vola In pratica A me Serve da ingrandimento Questo fucile Per vedere meglio Le cose E basta Ok io sono una guardona In questa partita Sto lì e guardo Dove è andata A sta granata Aiuto No Aiuto No basta Bandiera bianca No di nuovo Non sta funzionando Tutto ciò Oh Eh si va bene Senti Senti Akmel No Scusate Mi stavo facendo Un ingrandimento Per vedere Se stava bene Perché secondo me Non stava bene Diavolo Diavolo Vado anch'io Adesso vado anch'io D'altra volta Ma dai Chi è che mi ha rotto le uova Nel paniere Stupido aereo di me Mi ha visto Ma no Cioè era mio Sono lenta Come Mamma mia Neanche il purè di mia nonna Era così allungato Quante bombe Quante cose Ci stanno tirando No No Io non lo so affrontare Questo qua con lo scudo Non so cosa fare Quando arrivano con lo scudo Come si affrontano Quelli con lo scudo Spero però Piazzarmi in punti diversi Cosa cacchio era Quello Raga Un alieno Raga Un mio compagno di parti È stato ucciso Da un alieno Io sto qui E guardo Sono una spettatrice Quasi finita Di questa partita Non sono realmente qui Non ho realmente tirato Amici Non preoccupatevi Ci penso io Mi salvo io Oh Fammi vedere Quello che ha visto lui Che sono curioso Mi fa ridere No Pensavo di essere sbucata Tipo Non so dove ho No Tu morirai No Ma perché i proiettili Sono così lenti Raga Ma quanta gente Si chiama Gabbo Nei giochi Ma è possibile Che il 90% Dei player In qualsiasi gioco Si chiama Gabbo Ma dai Avevo la mia kill Pronta nel mirino No Basta Con ste spaccate Ma dai Un contegno Non hai fatto scuola di danza Fai cagare Non la sai fare Chi lo dice qualcuno Per favore Di smettere Che non è Che non si trova Alle audizioni di amici Cos'è sta arma Cos'è Cioè Ma ti rendi conto Che la tua arma Non è a regola Che ti serve addirittura Una manovella Per tenerla ferma Vuol dire che c'è qualche problema Non credo che siano legali Io penso di essere odiata Da tutto il mio party Dato che gioco un cecchino In queste mappe Qui c Ice Che ecosystem Con Che Arizona Ci habt Abb예요 Grazie.